Ani sai sanai, swkang sanai rok belai nangmani kok sai thangkha. Chwng muitok khaithai je nangmani kokno bwkhao chuwi bahai khe samung khlainai. Puila o ang sanani muchungo, 2023 phainai kha khwna ai kheno, tabok soita hinkhe tei 6 ghonta hinkhe no 2023 phainai. Chini bagwi lama kaham, pohor kaham tobowi phainani bagwi tiyar wngwi tongkha. Chini dophano phiyoknani bagwi tei dwgliya hor ainai kha. Chini bubagra chini bagwi uansugwi yapri sewi samung khaiwi chwngno twi dulnani bagwi nokharjak. Nirok jotono kisa naising tongdi tei 2 mas. Phaiwi joto chini Tipra Mothano swbainani bagwi tak chokranto khai phaibainai. BJP wngthung, CPM. Nirok kwdwkma naising tongmani, ma tongmani bagwi. Ani sai sanai, swkang sanai rok belai nangmani kok sai thangkha. Chwng muitok khaithai je nangmani kokno bwkhao chuwi bahai khe samung khlainai. Puila o ang sanani muchungo, 2023 phainai kha khwna ai kheno, tabok soita hinkhe tei 6 ghonta hinkhe no 2023 phainai ha. Chini bagwi lama kaham, pohor kaham tobowi phainani bagwi tiyar wngwi tongkha. Chini dophano phiyoknani bagwi tei dwgliya hor ainai kha. Chini bubagra chini bagwi uansugwi yapri sewi samung khaiwi chwngno twi dulnani bagwi nokharjak. Nirok jotono kisa naising tongdi tei 2 mas. Phaiwi joto chini Tipra Mothano swbainani bagwi tak chokranto khai phaibainai. BJP wngthung, CPM wngthung, Congress wngthung, tei bubagrano hamjago hin hwnai baksa chokranto khainai bo tongnai. Chwng o yakni yokbani nangnai. 2023 chini bubagrani netritwe Bidhan Sabha o chwng kwplai wng sinai, omo nirok swiwi narwkdi tini. Chwng survey khaijak, hisab khaijak, je jaga para o thangwi, je kami o thangwi, jotono nukgo Tipra Motha mangsi. BJP rok aswk rang kwbang, party kotor, dol kotor hwnwi dapot rwnai rok tini Rajbari obhijan thangnai phuru borokni 3-4 hajar si basa. Watwi rok kisa masa tongo, total 5000 se wng khwna. Chini rally no nuk khwna, jara thangya rok bo YouTube bo nukha, Facebook nukha, jara thangwi nainai mado bo nukha. Chwng gari kwlai rwi manya, chini Tipra Mothani Agartala o Maharaja ni netritwe jonosobha wngnai hinkhe gari kwlai rwi manya. Delhi ni gari masa o dui dui ba Agartala o jonosobha khaimani, tani gari kwlai rwi manya hwnwi mang no hwnjago. Borok hinkhe gari simi si, borok kwrwi. Chwng oro ni proman nugo, borok ni loge borok kwrwi kha, bai khe borok tong sinai ba. 2023 o dui babe borok dalar sakha. Miss call rok khe chakri manai. Nogo nogo rojgar, nini buri bura bata 2000 manai, ulo le tangjak swbai tu 2000, mawani le bachi rogra di 65,000 bura buri no bata ni si tangwi rogra laha. Je BJP no tei phainai ni joto ni sai cha tongnai bura buri rok, borok si swkang tangjak gra laha. Chwng nugo borom gwnang MP Rebati Tripura. Bwrwi chwngno khoroksa swngkha, video viral wngkha, "Nwng bura bata 2000 maha de?" hwnwi swngwi, "Maya kho," hwnwi sajak ha. "Nok de mankha?" "Maya kho," hwnwi sajak ha. Omo hai khe kwbangma jagao no borokni jonogonno phemlokmani, phonokmani manjak kha. Chwng oro no sio BJP rok jebabe chalak sawi, tatal sawi, jonogonno phukokmani, jonogon borokni logi kwrwikha. 2023 o chini Bagma Bidhan Sabha kendro o bo chwng kwplai wngnai. Ang sanani muchungo tabok bwskango tabok masa muchung Jubo Morcha neta hinwi chapyagwi tongo. Ang borokno sanani muchungo tei 2 mas wngsi borokni meya. Rangpodoni kok nawi nirok bisi bara bari wngwi borokno torture khainai, sikrinai, phone bai call khaiwi domki rwnai, omo hai mwthakdi, ang sanani muchungo. Tini chini mwthakdi, tei 2 mas si, chwng jotono ni sini tongo. Nwng party khainai hinkhe party khaidi, BJP khainai hinkhe BJP khaidi, BJP ni bagwi prochar khainai hinkhe BJP ni bagwi prochar khaidi. Phiyaba Tipra Motha khai hwnwi sikiri sokro khainai, phone khainai, SMS khaiwi domki rwnai, ang sanani muchungo mwthakdi tei 2 mas si nirokni bagwi. Rangpodo to MLA wngmaya phano bono to kebo mungsa khaiglak, kintu nirok swbabai tongnai. Bono uansukdi, nini takhuk bukhuk bai se nwng ma tongnai, nini nok ganani borok bai se ma tongnai. Oro BJP khai hwnwi chini Tipra Mothano sikrinai rok aphuru biyang thangnai. Haniba ang sani muchungo mwthakdi tabukni simino. Borokni loge chuba bo kwrwikha. Dui tin jon ni bisi bisi bara bari wng tongo. Tini chwng uansuk thai, chwng le chini bubagrani netritwo chini dophano phiyoknani bagwi si. Borok le sudu sorkar phainani bagwi si. Chwng sorkar bo phainai, dophano bo phiyoknai. Chwng gonotontro ni madhyome omo juddo. Chwng gonotontro kwplai wngkha hinkhe si chini odhikar manai. Abo BJP rok aswk power tongo hinkhe, Rangpodo babu song aswk power tongo hinkhe phunukdi dophani bagwi nwng kok sawi khwna rwdi tabok. Greater Tipraland hobe na hwnwi sai tongphaio. Tipraland wngya phu. Bubagra Greater Tipraland ni mwng bai borokno phemlok phu. Ang borokno swngnani muchungo, nirok le twma tobonai Tiprasani bagwi? Norok twma tobonai? Sudu gore gore susason phu, susason ya, gore gore sticker si, sticker. Or jaga sticker thenai, BJP ni porichoy rwlainai. Borok sara mungsaya. Borok gore gore susason ni tei mani lekhai nailaimani si chini borok bwswk bangkho. Chwngno bwswk chajak kho. Nukha ble oro se swai rwo, sticker thejaya mang chuk paisi. Tabok khe borok dilaimani borok ni lachijagwi, borok ni uanajagwi, je thenai se uanajak paino, ongba chini ba kwrwi kha ble hwnwi. Borok phunukni naimani sikiri sokro domki somki khe nowo, nowo, nowo thung sticker thewi thung BJP mankho hi sani naimani. Othocho se soyo si duita tinta si thema si. Omo hai khe thela tong pura wi si borok 10 ta ni besi thangmani ya. Hinkhe ba ta khe chwng se hai si paiya. Ta khe gore gore susason bo phairok liya. Chini bubagra chini bagwi Greater Tipraland tobwi chwngno phiyoknani bagwi si phaio, paithak choba hwnwi. O jaga chwng kaham khe samung ma khainai, nini ani, nini bwsani, nini busukni bagwi chwng kaham khe ma uansuknai. Chwng jotono siwo, borokni je samung 2018 ni simi tak se jora cholimani. Pahar oncholo borok mungsa khailai maliya. Na school kaham khai mankha, na nungjaknai twi roi mankha. Othocho borok twma saphai. DWS department ni hoite Jal Jeevan Mission, Atal Jal Dhara, jotono pipeline haphu. O Seswai amchai o pipeline chini sokbai hem nogo nogo. Ar je jaga pipe tongnai, pipeline tongnai, aro twi kwrwi. Bo wngkha borokni Jal Jeevan Mission. Pahar oncholo nungjaknai twi kwrwi khe ADC no dos rwo. Tini chwng silaimani nango. Twini doptor chini yago kwrwi, ADC ni yago DWS department kwrwi. Twi rwnani daityo hwnkhe rajyo sarkar. Chwng kwbangma borokno rang sakha, twini bagwi rang rohordi hwnwi, borok rang rohorya. Othocho ADC no rang rohorya twtwino o jaga twi kwrwi, lama kwrwi hinkhe ADC no ho. Nini thik bo hai khe hospital bo kaham kwrwi, school bo kaham kwrwi. School kaham wngya wngbo ADC no bernai, hospital hamya wngbo ADC no bernai. Thelakongni hospital bo ADC naiya. Thelakongni school bo ADC ni under o ya. Aro jaga master kwrwi mani, bench kwrwi mani bebak rajyo sarkar. Chwng naikani khainani hwnbo chwngno bo naikani khainani bagwi barja rwya tei phan rwya. Hani bagwi chwng tabuk chini ha-o chwng chini odhikar wngnani nango. Bo hwnkhe Greater Tipraland. Chwng Greater Tipraland joto din maya wngnai, abo hai kheno buino ma sanai. Nini kami amchaio lama swnamnani bo borokno ma sango, Agartala o achugwi borok planning khainai no. Oro twi kwrwi wngbo, lama kwrwi wngbo, hospital kwrwi wngbo, borokno se ma sa sinai twi. Nini nokni haya chaya wngmano sabo sinai swkang. Chwng si sinai. Kami amchaio masa mani yamani swba sinai, chwng si sinai. Tabuk Bubagrani netritwe chwng somogro pahar onchol guriwi chwng nukha. 70 75 bosorni porei bo chwng unnoyon mane mungsa kwrwi kho. Chwngno unnoyon hwnwi sao, unnoyon wngkha hwnwi sao, unnoyon wngya kho. Tabuk vote bwskango hinkhe borok chwng BJP hai khaina, hai khaina, omo hai khaina, Agartala hai, Udaipur hai, nini Dharmanagar hai o simi no kaham wngo. Phiya ba chini amchai hinkhe agini hai, agini hai. Mungsa kwrwi. Bwskango chwng BJP omo hai samung khaina, norokni bagwi hai khe khaina, pung baha, o baha, tau baha hwnwi saphainai. Omo hai khe no vote ni somoyo mangso nini chuak nungmani bagwi, chok nungni bagwi norokno rang rok phainai, aswk bai no vote adai khainai. Chwng bisor ma nai, chwng siddhanto ma nanai je bwskango tei BJP no vote rwya hwnwi. Nirok borok jotono BJP ni borok phaiphuru chwng ma swngnai. Bubagra le Greater Tipraland tobowi chini odhikar rwnai hwnwi sao, nirok le twma tobonai? Chwng question ma khainai. Chini Bubagra chaya nungya khlaiwi. Nirok joto sio Bubagra boni cha baiya nung baiya sompot tong gutui porjonto. Nirokni bagwi, chini bagwi, ani bagwi uansuk laiwi bo kami kami amchai amchai guriwi thuya chaya khlaiwi nirokni bagwi kaisa sao, thansa wngdi, thansa wngdi, thansa wngdi hwnwi. Thansa wngkhe chwng yokma manai, chini Bubagra netritwe phainai Bidhan Sabha o chwng thansa khe government phainai. BJP tabuk borok jor manai 10 ta ni besi seat maya. Borokni neta rok tabuk kobor hai guri tongo. Kami kami amchai amchai o tabuk guri lai tongo. Borok manjakya. Agi jebabe borokno phundawi phunlogwi dalar chawi dok thwijakha. Phiyaba aswk 5 bosoro borok jonogonni bagwi mungsa uansukyani bagwi tabuk jonogonno borokni loge kwrwi. Tei twma dalar sapai phiyunai da tabuk? Borokni kunu dalar sajani kwrwikha. Na Tiprasani adhikarni bagwi sajani tongo, na nono haikhe project rwnai hwnwi sao. Kunu kwrwikha borokni. Hani bagwi borok ta kobor haikhe guri laiwi chwng omo khaiha, omo khaiha, omo khaiha hinwi sai tongpai. 5 bosoro nirok nai nai je omo hai chini tori tong borok khai kwlangmani chini Tiprasani hamkraini bagwi. Chwng ADC o phaimani 2 bosoro nirok naidi. Chwngno sao, unnayonmulok samung tangmaya ADC hwnwi sao. Chwng Apollo Hospital, telemedicine khaikha, jonogonni sasthyo poriseba tubunani bagwi Khumpui o 400 jona hostel rokha, 1200 jona chwng admission rokha. Khumpui o simi no, bad baki school o khe chwng khaimaya kho, chwng gosoi tongo. Tabuk nirok naidi, Thelakungo dui dui ba Apollo ni mobile medical unit phaiwi nirokno treatment khai phaikha. Nwng Udaipur o thangwi treatment khaijaknani hinkhe 3000, 3000 nango. Agartala thangnani hinkhe 5000 nango. Nwng bono magwnang khe oro jaga treatment khairwjakha. Omo bai khe possible wngba? Omo possible wngwi Bubagrani netritwe. Apollo oro phaiya, ma phaiya hwnwi rajyo sarkar bwswk kasukha. Tolphano tobwi phaikha. Nirokni bagwi treatment khairwnani bagwi, chikitsa khairwnani bagwi o sep tobwi phaikha. Chini tabuk project kaisa kotorma choli tongo. Aphuruni agini mukhyamantri no chwng sangwi project mankha, aboni hinkhe rwya, aphuru mukhyamantri rokha 30 koti taka. Bo Boni je phaphar ni rang kotor chwng Gambia thangkha 30 koti rang bagwi chai pele laha CEM EM song hinwi saphaio. Phaiwi naiphai, phaiwi naiphai, tabuk construction choli tongo. Nok tangnani bagwi somoi nangya de. Manwi painani bagwi swkang nok ma paigranai. Nok paibai khe chara X-ray machine tei kwbangma equipment rok paijaknai. Bo se 30 koti rang bagwi chai pele. Chwng 30 koti o hospital ni bagwi rang baksa hwnwi chwngno sakhe, nirok lahai khe bagwi chala. Chwng borokno mwswkma mle borok ni oro 26,000 koti borok ni rang bagwi de chalaikha. Chwng swngma bo borokno bo. Chini Greater Tipraland mankha hinkhe chwng omo hai hospital tangmani rok chwng borokno sanani nangya. Hospital tangmani porjonto borokno bikhari hai khe rang ma sao chini ha o tongtwtwi. Chini ha chini wngya. Chwng se borok bai sanani nangmani chwng se borokno ma sasio. Tini chwng naidi. CPM ni amolo kwbangma rules rok swnamjak, abo chwng swnamwi tabuk tulu tulu cheng tongo. Salsa salsa waisa adhibeshon no chwng 27, 28, 28 ni adhibeshon no chwng saltham adhibeshon achukmani o waisa bai ni 17 ta chwng bill pass khaio. Joto chini Tiprasa ni bagwi nangkuknai jat, ADC ni bagwi nangkuknai jat. 14 ta customary law, joto ni khusi wngjak bai kha. 25 bochor, 20 bochor Murasing, Koloi, Chakma, joto no customary law ni bagwi choba khaimani. 25 bochor rok choba ma khaijak. Phiyaba chwng phaikha, chwng bono daiti no pass khaiwi rwkha. Omo possible no Bubagra netrite. Chini culture, chini sanskriti, chini riti niti, bono rajya sarkar mani yang tongo, bui mani yang tongo. Chini chokdri khamani, chini luku khamani no borok mani yang tongo. Bono chwng manyata rwkha tabok, rajya sarkar bo manyata ma rwnai. Chini chokdri no porjonto borok police rok twlang twlangwi swngwi tongmani. Meghalaya rogo police ni chokdri no phaiwi ma swng phaio. Customary law ni mutabek. Ar police jephru rok o kamini jephru sikok mangkhok ronani hinkhe chokdri no se ma sagrao. Chini oro khe tabuk hai ni twlang thango. Sikok hi bere ugroponthi khai hwnwi borok kaham no porjonto agi rwui twlang kha. Chini customary law kwrwini bagwi. Tabuk borok ma gosinai. Hwnkhe chwng aswk salsa salo si omo hai aswk bill kwbang. CPM aswk 36 bochor sason khai thangwi 22 ta bill si pass khaio. Chwng tabuk 2 bochoro chwng 22 ta bill pass khailaiha, 2 bochoro. Aswk 36 bochoro si borok 22 ta si bill pass khaio. Chwng 2 bochoro si 22 ta bill pass khaio. Hingke omo to kaisa oitihasik, omo to kaisa samung kaham chini dophani bagwi ulo kamai wngnai jat, ulo hanai jat, ulo protect wngnai jat, ulo rokha wngnai jat. Hingke omo possible wngo chini Bubagra ni netrite chwng Tipra Motha phaimani bagwi. Abo bwskango 2023 o chwng phaikha hinkhe chini bagwi jotoni bagwi hamkrai chwng tobowi manai. Chini ADC o simi no 12,000 ni sai kwbang vacancy tongo. Chakri vacancy. Rajya sarkar tamo Orunodoi no yang tongo. Chwng chithi rohorjak chwngno rang rohordi hinwi. Chakri beton 350 koti rang nangnai hinwi chwng 12,500 ni rohorjak, phiyaba borok tabuk rohorya wngwi tongo. Hani bagwi ang sanani muchungo tabukni o 2023 sudu delimitation ya, chini odhikar simi ya, chini manthai sokthai no khogwi chwng bwskango thangnai de thangya de omo chwng siddhanto mananai o jagao. Chwng se thangkhe chwng tei thangnani bagwi fight khainani moto chini phan kwrwi wngnai. Chwng tei choba khaimaya wngnai. Maharaja o kokno se paithak choba hinwi sao. Agi Jubo Samiti ni hoite suru khaiwi choba, choba, choba khai phaibaikha bwle. 40 bochor, 45 bochor choba khai phaibaikha. Tabuk chini rang kwrwi, puisa kwrwi, chwng choba buphuru khaisinai, chwng samung tangnani, chanani, family ni naikolnai, na dophani bagwi bo choba khainai. Hani bagwi chini Bubagra sao, chwng bwswk tei choba khaisinai. Thwibo thangbo tabuk paithak choba chwng ma khainai. Maharaja bar bar sao, pura jindagi chwng buini gulami khe tongnai na tabuk paithak choba de khainai. Nwng kwplai wngkha hinkhe nwng yoksama manai. Nwng kecheng wngkha hinkhe gulami khe nwng ma tongphinai. Chwng khe tabuk buini gulami khe tongnai. Nwng ang si decision nadi. Oro BJP khaio, CPM khaio, Congress khaio hwnwi dol tongma bai ya. Nwng bini tola tongni muchung khe BJP, CPM, Congress khe tongdi, vote rwdi bwskango. Amo sudu Tipra Mothani Greater Tipraland, Tipra Mothani demand ya. Omo somogro Tiprasa jatini odhikar ni demand si, odhikar choba si. Oro BJP bo hanai, CPM bo hanai, Congress bo hanai, Tipra Motha bo hanai. Nwng oro school kaham kha khe joto porina ble oro CPM bo thango, Congress bo thango, Tipra Motha bo thango. Thelakong hospital o joto delivery ni bagwi CPM, Congress, BJP, Tipra Motha thangna ble. Oro doctor kwrwi hinkhe joto khoti wngna ble. Joto osubida wngo. Thik wngma hai se. Chini Greater Tipraland maya wngkha hinkhe chwng joto thwinai, nwng BJP phang khaidi, tabuk MLA phang di, montri phang di, nwng neta kotorma phang di, mukhyamantri phang masa di, phiya ba nwng bo ma thwinai, nwng bo ma kwmanai, nini dopha bo kwmanai. O kokno si chini bubagra bar bar sawi, chwng paithak choba, nwng buini tola de tongnai na buini saka o de tongnai? Omo chwng tabok 2023 ni election o decision mananai. Joto chini o kamini lukurokno, chini jubokrokno chwng ma sanai je siya tongnairokno. Jodi tabok hai khe chwng tongkha hinkhe chini bobisot kwrwi wngnai, nini bwsa busuni bobisot kwrwi wngnai. Phaidi, nirok bo thansa o phaidi. Thansa wngwi chwng choba khaikha hinkhe chini yoksama manai. O kok chwng ma sanai. Ang kok kwbang saliya, jotono hambai, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung. Hambai.